Seachcin an jai rachran. Ha mis myndig gyda gyma exciting na hawn. Ceithar na cílan na hawn eithar Gaelic agus Gaelic ara cwtioch leis Cymris agus Hynnydd na hyrde achlon sin hamish clachtr vi clachcach sa Gaelic mi ein exhilaration, excitement, gyr dol tros doch a fochel ach va mi schon fiechan ri iwain saulai a lorok a va gianu kielgo mun farken sin agus chlach mi turis va mir gan ilan rachrin ha etter irin tú agus alabagus ha áte sorgse krachrin an an jachtrid na da áte na da dúich agus sé mar ha caine vo turisme sin mar ha sin lentin tréad agus an dói lentin na chorp fa mi giri dirch súl u churusin. Ryn tliar as a rachran ban bat a bacafan, mochter le caban agus siich yn jerich ysgwlse. Bys of bok flwch am oen sin, hwys fer a vat agus va kjarst, fris na tain har an tosich, gar drúig sa spot agus sal, gar slukis, gar neufnachig, sgyt a rús na myrli ar neitoch, gan salin strut na möle, nar krachin mar rien. San town and town hans de srug trwy.